Helo, Fleur Dafydd yn enw i, a dwi yn awdur ac yn sgriptwraig. Dwi wedi sgwennu nifer fawr o bethau ar gyfer S4C, nes i greu a sgwennu cyfres o'r enw parch, a hefyd dwi wedi sgriptio cyfresu fel 35 awr a 35 diwrnod yn y a sgwennu ffilmiau byrion, a hefyd nes i sgwennu a chreu ffilm nodwedd ar gyfer y sgrin fawr gyda Eros Lyn y llyfrgell oedd yn seliedig ar fy nofel i. O ran fy llwybr i yn yr yrfa yma o sgriptio, dwi ddim wedi bod yn llwybr uniongyrchol iawn, dwi ddim yn meddwl. Nes i fynd i brifysgol gynta i wneud gradd mewn llynyddiad Saesneg a nes i wneud cwbl o fadewlau ffilm trawn i yno gyda John Heffin wnaeth gyflwyno fi i ffilmiau Ewropeaidd rhyngwladol ac o'n i'n gweld am y tro cynta beth yw pŵer ffilm, i ddweud stori ac, ac i gyflwyno diwylliannau gwahanol. Felly oedd hynny wedi'n hyffroi, ond do'n i ddim wedi penderfynu cymryd yr abwyd yna ar y pwynt yna. Nes i fynd ymlaen i wneud AM yn sgwennu credigol, ond wedyn nes i fynd i wneud ychydig gwaith academaidd hefyd a wedi gweithio mewn prifysgol am ddenglynedd ar ôl hynny. Ond tra yno, oedd na gyfle i ysgrifennu a dyna be o'n eisiau neud. Felly o'n i'n sgwennu nofelau yn yn amser sbar. Nes i hefyd neud dwy ffilm fer. Um, a nes i weithio ar brosiectau llynyddol a pethau ymwneud â'r theatr. Ac o'n i'n sgwennu trwy'r amser. Felly oedd na ddigon o syniadau yna, dwi'n meddwl. A erbyn ges i'r cyfle wedyn i gyflwyno syniad ar gyfer esbyr a ac gyfer drama, o'n i wedi bod trwy'r broses o feddwl am straeon a wedi cynhyrchu straeon a wedi cynhyrchu nofelau ac wedi cario faint o enw fel awdur ac felly o'n i mewn sefyllfa haws mewn ffordd i dorri mewn i'r byd yna a ers rhyw bum mlynedd bellach dyna beth dwi'n gwneud llawn amser dwi'n gweithio fel awdur a dwi'n creu drama ac yn gweithio ar nifer y brosiectau eraill ar yr un pryd. Beth yw pwysigrwydd sgript a geiriau mewn ffilm? Wel, heb sgript heb ddim dyna'r dywediad, a er wneith pawb ddweud wrthych chi mae cyfrwng cyfrwyddwr yw ffilm, a mae hynny yn wir i raddau, mae rhaid iddyn nhw hefyd dderbyn bod na rhywbeth sy'n dod o ddychymig a gweled dig yr awdur, mae dyna sydd yn rhoi y blueprint i'r cyfrwyddwr neu'r gyfrwyddwraig i greu y ffilm. Felly mae'r sgript yna yn holl bwysig a peidiwch gadael i nef ddweud... wrthwch chi nad eich sgript yn bwysig. Peth arall i ddweud am eiriau dwi'n meddwl mewn sgript yw peidiwch a teimlo bod y geiriau gyr yn gorfod bod yn y ddeulog. Dwi'n meddwl mod i wedi wneud y camgymeriad yna yn y gorffennol a meddwl mae'r rhaid i'r cymeriadau siarad trwy'r amser. Ond mewn gwirionedd mae yna lot fawr o rym a phwer mewn golygfeydd di eiriau yn y wedig mewn ffilm. Achos dwi'n meddwl beth ydych chi weithiau neud gyda ffilm yw i chi'n chwarae gêm gyda'r gynulleid fa. I chi'n rhoi digon o cws bach gweledol iddyn nhw, iddyn nhw weithio allan beth sydd yn digwydd yn y stori. Felly, Byddwch yn rhydd i sgwennu golygfeidd hynod o ddelweddol. Mae hynny yn rhan holl bwysig o'ch gweledigeth chi hefyd y gallu i ddychmygu pethau yn weledol, nid jyst job yr awd i'r yw penderfynu sut mae pobl yn dweud pethau a, a ffam. Ond wedi dweud hynny, mae deilog cryno, mae deilog cynnil hefyd yn bwysig iawn. Gwrandewch ar bobl yn siarad o'ch cwmpas chi. Ydrychwch ar y ddeilog a ydrychwch ar, os yna ffordd o dorri, tair brawddeg lawr i un frawddeg. Os na ffordd wedyn i dorri un frawddeg o ddeulog i lawr i un gair. Oes na ffordd o dorri gair mewn i edrychiad rhwng cymeriadau. Mae'r rhain i gyd yn rhan o'r pethau mae'r rhaid i awdur wneud er mwyn i'r i'r neu'r cyfrwyddwr ag i gael y deunydd gore posib. Mae sgwennu ffilm fer yn heriol iawn, dwi'n meddwl, ar lot o lefelau, achos Mae'r hyn ych chi'n gofyn amdano, dwi'n meddwl, yw symelrwydd. Dwi'n symelrwydd ddim wastad yn bosib i awdur, a peidwch yn teimlo wael os bydd rhywun yn dweud wrthoch chi bod chi'n methu bod yn syml, achos dyna'r rhan o gyfoeth a gweledigeth awdur, yw mae lot fawr o syniadau mewn rwnd yn ei pen nhw trwy'r amser. Mae nhw eisiau arbrofi gyda pethau, mae nhw eisiau disgrifio, mae nhw eisiau cael popeth lawr ar bapur. Ond, Os rydyn ni ni'n sôn am blot ar gyfer ffilm fer sy'n mynd i fod ychydig funudau, triwch eich gorau i ffeindio rhywbeth syml um, a cadw symlrwydd y syniad. Dydy hynny ddim yn dweud bod y neges yn un syml, mae'r neges yn gallu cael dyfnder a chymleithdod, ond bydd chi eisiau neud i roi digon o ofod i'r gynulleidfa i fynd trwy'r prosesau yna o ddiall y neges. Felly, gorau gyd, os allwch chi ddefnyddio un lleoliad, dau gymeriad um, a rhywbeth os oes rhaid i chi ddefnyddio nifer fawr o effeithiau neu unrhyw beth fel yna, bod chi'n bod, chi bod yn ofalus iawn bod, bod rhaid i ddim yn cymryd lle y stori. Oes na ffordd allwch chi ddefnyddio rhywbeth gwell yn y stori yn hytrach na cael rhyw effaith neu rhywbeth mawr dramatic yn digwydd. Tips sgwennu. Byddwch yn barod i gael eich berniadu. Mae hynny'n bwysig iawn. Fe fydd pob cynhyrchydd, pob cyfrwyddwr yn dweud wrthoch chi bod rhaid i chi newid pethau. A mae hynny weithiau yn anodd ar ddechrau'r broses i chi dderbyn bod chi'n mynd i gorfod torri pethau, cael gwared y pethau oeddech chi'n wir yn hoffi. Mae ffilm yn gyfrwng sydd yn golygu cydweithio rhwng pobl. A byddwch yn berson da i gydweithio gyda. Achos mae'n anodd, dwi'n gwybod pa mae gennych chi syniad i chi'n teimlo'n angerddol iawn dros dy fe, a rywun yn dweud, o, oh, dy hynny ddim yn gweithio. Ond peidiwch eich erdded i ffwrdd, a yn sicr peidiwch eich ffwrdd gyda neb, byddwn ni'n dweud, os os unrhyw fenni arath yn dod, chi'n ffeindio'n anodd i'w derbyn, cymrwch cwbl o ddynodau i feddwl amdano fe, a hefyd, Gwnewch rhywbeth cynhyrchiol i ddelio gyda'r feniadeth yna, hynny yw ffeindio'ch ar y tebion yn y sgript. Dwi dal y meddwl bob tro dwi'n cael rhyw feniadeth, mae yna ffordd dal o sgwennu beth dwi eisiau sgwennu a hefyd plesio'r person arall na sy'n dweud o, dyw dydy hyn dal ddim yn gweithio. Hefyd, byddwch yn heblig o ran eich gyrfa meddyliwch am yrfa arall o bosib allwch chi wneud ar yr un pryd ac yrfa ffilm fel o'n i'n dweud o'n i'n gweithio mud e, prifysgol, mud academia am gyfnod tra o'n i hefyd yn datblygu lot o sniadau eraill a weithiau mae ffilm yn gallu bod yn yn fater o aros a gweld os wneud rhywbeth ddigwydd a gweld os daw arian o'r i wneud i'r beth ddigwydd. Peidiwch â bod y person sydd just yn yna yn aros. Byddwch yn weithredol. Cerwch i gwrdd â pobl cadwch lot o brosiectau mynd ar yr un pryd a hefyd sgwenwch gymaint â chi'n gallu achos mae hynny yn rhywbeth dwi'n meddwl sy'n wir yn brawf o stamen a awdur a dyn nhw wir y moyn yr yrfa yma os ydyn nhw newn nhw gadw creu cadw newid syniadau cadw datblygu cadw ffeindio ffyrdd o weithio gyda pobl newydd a byddwch yn drew i chi eich hun wedi dweud yr holl beth yna Os ych chi wir yn teimlo bod na un syniad, ydych chi'n teimlo eich ben popeth, mae hynny yn iawn hefyd um, i, i chi fynd ar ôl y syniad yna. A, ac os fydd e'n gweithio, byddwch chi'n teimlo bod, yn chi bod yn byth da bod chi wedi bod yn rhyw eich gweledigedd.